Qujanaq. Tassa Muusarannguaq målit nikingassutaasoq arfineq-marluk. Naammagisimaarneqarsinnaappat? Simaarneqarsinnaavoq una første halvleg tamaat isigissagaanni. Uku minutsit kingulliit 5-10 minutsit eqqaassanngikkaanni kalaallit aallartilluartorujussuupput. Tassa atorluarpaat periarfissatik. Kiisalu qanoq ilioriaasiit aamma, qanoq nalimmassarlutik taakkua inissanitsittarpaat taakkua periarfissat. Una aamma eqqaasariaqarparput Colombiamiut, uku unammisaat kalaallit inuit qulingiluat klubbeqatigiipput Colombiami imminnut ilisarisimalluarlutik. Arlaatigut taanna unammillernarsinnaarpasippoq kalaallinut. Suu, soorunalimi taakkua imminnut nalunngilluarnerat kalaallinut unammillersarnarsinnaavoq. Ingammik ukua silataaniittui eqqaassagaanni isumaqarpunga initoorujussuusut arsarnerannut. Taakkua nummer 5 venstre backimiittoq kiisalu eqqaarinngarput taanna nummer 8 qeqqani massakkut aqutsisutut ingerlasoq nummer 5 venstre backimiittoq assut sanaattarpaat. Taamaasilluni chancit takkutinngikkaangata nummer 5-ip taassuma stregi inissanittarnera taanna atorluarpaat. Unammineq siulleq, kalaallit unamminerat 30 minutsit siulleq, qanoq nalilersinnaaviuk kalaallit, piareersarluarsimappat kalaallit? Piareersarluarsimasorujussuupput, taamatut nalilertariaqarpoq. Aallartilluarput, nalunngilaat hjemmebaanerlutik, nalunngilaat qanoq pingaaruteqartigisoq aallartilluarnissamut. Taamatut 30 minutsit ingerlaneri akuerisassaavoq. Taava unamminerup immikkoortuata aappaa qanoq ingerlassinnaagaluarpa illit isummannik? Una assersuineq eqqarsaatigalugu suli taanna eqqaasara qeqqani assersuisoq kiisalu backimi assersuisoq oqaloqatigilluarnissaat, kina sassassua, kina ataaniissua. Uku stregi inissaninnerannut peqqutaagami saassussileraangat qeqqata tungaanut, qeqqaniittoq sassaraangat tassa stregi inissanittarmat. Suli fire blokkimi taasagaat tassa taakkua qeqqaniittut sisamat suli qaninnerusariaqarput. Taamaasilluni stregi aamma mattunnerulertussaassuat. Kisianni eqqarsaatigalugu saassussineq. Tassa taamatut ingerlarusaassapput, sassasissorujussuarmik aallartipput, kiisalu uani immaqa sungiusarpallaarsimanngilaa uani Colombiakkut inuit arfineq-marlunngoraangata tassa målmand anisillugu qanoq iliuusissartik. Taanna atorluassuaat inissaqarpoq marlunnik, immikkut paarsipput, taamaasilluni aamma allanik inissaqalerumaarpoq. Uani aamma maluginiarnarpoq arsaaffiup sinaatungaani arsartut. Soorlu iluamik takuallaaratigit kalaallinik Colombiamiunili. Suu, tassa taakkua suli nuisanngillat, chanceqattattaanikuupput kalaallit, taakkua isertiinnagassaapput, oqarnermi soorunalimi ajornannginnerunngilaq, kisianni immaqa arlaatigut pissanganeq imaluunniit arlaatigut atorluaasinnaaneq taanna suli atornerusariaqarpaat unamminermut iserluarniassaguni. Målinik aallartinngilaat taanna ualu eqqoriaagassi. Naatsorsukannersinnaavagut. Uanga eqqarsaatigalugu eqqoriagara angungaatsiarnissaat naatsorsuutigaara. Kisianni Colombiamiut eqqoriakkattui 19-imut oqarnikuuvunga, tamassuma missaani naammassinissaat ilimagaara. Kisianni kalaallit målernerunissaat naatsorsuutigaara. Målimiittut eqqaanikuugagut Isak Olsen. Illit qanoq nalilersinnaaviuk unamminerup immikkoortua siulleq? Tigusassanik tiguai, kisianni ukua eqqaassagaanni forsvarimik ikiorneqarluni tigusassaralui. Suli taakkua immaqa arsaq marluk pingasut. Taakkua tigusimasuunigit karakteria qaffasinnerussagaluarpoq. Kisianni isumaqarpunga aallartilluartoq. Uani maluginiarpara Colombiamiut målimiittui paarlakaajaattut, kalaallilli paarlakaajaanatik. Taatsiap aallartilluarnissaa eqqarsaatigissaani qanoq pingaaruteqartigiva uani unamminermi isersimatissallugu? Soorunalimi Taatsiap periarfissani takkuppat tassa tigulluarniartussaavaa. Taakkua isiginnaareerpai silataaninngaanniit qanoq uku måleriartartut. Massakkut stregiminngaanniit måleriarnerit amerlanerit pinikuupput. Kisiannili aamma silataaninngaanniit taakkua måleriartut eqqaassagaanni taakkua aamma isiginnaareerpai. Taakku isissaguni anden halvlegimi soorunalimi neriuppunga arlaatigut isissasoq Iisaaq tigusingaatsialinngippat. Taamaalilluni aamma kivitseqataanissaa aamma qularnanngilaq. Kalaallit silataani arsartui aqutsisutut taasinnaasagut Minik Dalhø, Nuka Heilmann aammalu Akutaani Kreutzmann. Nunatsinnut unammisartutut ukunani nutaani immaqa isumaqarluartuusimapput uani unammineq eqqarsaatigissagaanni. Tassa sunniuteqartorujussuupput, taakkuupput holdimut kivitsisuusussat. Kisiannili taakkua kivitsiinnarnatik sunnertussaavaat arsaqatatik. Taamaasilluni aamma arsaqataasut ukua immaqa Eqalunnguaq aallartittorujussuuvoq ulorianarneri atorluarluni taakkua stregimi ammaatitsinerit pilersarput. Taamaasilluni isumaqartorujussuupput qanoq arsarneri. Uani utaqqisinnaassuseq suli pigisariaqarpaat. Imatut sukkavallaamik tunioraannermi imaluunniit aalajangiinermi arsaq kataanerit ikinnerit taanna piniarlugu. Uruguaymut unamminissaa kalaallit aalajangiisuusussatut takorloorsinnaasutsinnut, kalaallit qasujaassusaa eqqarsaatigissagaanni, kalaallit qasujaassusaat sumiippa? Qaffasissorujussuuvoq. Taamaattumik atorluassuaat suli iserpiartoqarnikuunngilaq. Sinaani arsartut fløjit eqqaassagaanni chancetit aamma tigulluariarunikkit ajornanngitsumik målit tassa kontrat sukkasuumik saassussinerit taakkua aamma pilerumaarput. Qularinngilara anden halvlegimi suli taakkua amerlanerit takkukkumaartut. Chancet immaqa pingasut sisamat kontrat annaanikuuaa kalaallit arsaq. Taakku iseriarpata aamma taakkua kivitseqataajumaarput. Unammineq aallartissimatsiaannartoq Colombia sassisittorujussuarmik assersuipput. Kalaallit taanna soorlu piareersimaffigivallaarsimanngikkaat. Ja, taanna kisianni qujanartumik saassussinerit marlussuit kingorna ingerlaannaq nalimmassarpaat. Tunuarterluarlutik, qanorluunniit sassaqatigigaluarpat tunuarterluarlutik inissaqarpoq. Taamaasillutik rundgangimik taasagaat streg tunuatigoortillugu paarlakaajaannerit overgangeri, overgangini ingerlalertarput. Taamaasilluni taakku ammartussat stregimiittut sinaaniittut aamma pilerumaarput. Tassa isumaqarpunga nalimmassarluartut. Uani unamminermi aqutsisut, dommeriusut, illit qanoq nalilersinnaavigit? Isumaqarpunga killilingaat ajorisassaanngitsuusoq. Taakkua 2 minutserpassuupput, kisianni tassani peqquteqarpoq sinaaninngaanniit ajattaanerit, tigumminninnerit tassa taakkuupput minutsinik marlunnik naleqartartut. Tassa maanna Nuunu Isbosethsenip ikani sungiusaasut nikorfaqatigivaat Nuunumullu piinnariarta. Aallartilluaqaagut aamma, ernumagigaluarluta qanoq aallartissanerluta, ima ernumaginngikkaluarlugu kisiat pissangagalugu. Maannakkut aallartilluaqaagut angribi, sivisimi angriberaangatta eqqarsaatigilluarlugu qanoq angribernerluta suna tamarmi iluatsittarpoq. Nukersorneq assakkortup ilaatigut annersitseriaatsit arsariaaseqaramik, kisianni assinganik tunilaarluttaatigut. Kisianni uagut maannakkut anden halvleg unammineq matuniarsarissavarput. Forsvarerluaqaagut uku aallaqqaataani målertoortinneri akisinaalaaraluarlugit kisianni uagut misigivugut arsaq. Unammineq paarillugu. Tassa oqaatigereeraluarpoq anden halvleg. Kisianni anden halvleg arlaatigut qanoq allannguissavisi? Allannguinavianngilagut manna kisianni forsvarernerput uterfigeqqissavarput, periarfissippallarnagit måleriarnissaanut, Isak maannakkut målmandiilluaqigami. Taava taamaaseriarluta kontrarsinnaatillit tamaat maannakkut kontralerput. Første halvleg eqqissisimaalaarnermi maannakkut sukataarnerulaassuugut kontrani. Unamilluarisi. Miniup uani oqaatigisaa, annersitsiniaallutillu arsarnera sakkortuumik, immaqa kalaallinut taanna tupannalaarsinnaavoq. Ja, taanna tupannalaarsinnaavoq kisianni isumaqarpunga dommerit killilerluaraat minutsinik marlunnik anisitaanermik kinguneqarput. Taamaasilluni aamma kalaallit atorluarpaat amerlanerunertik. Nuunu Isbosethsen aamma Colombiarmiut sungiusaasumik ikiortaa oqaloqatigilerpaa, takanna Nuunu. ¿Cómo fue este jugando? El equipo ha sentido un poco la presión de este torneo. Sí, nosotros tenemos que rectificar que somos amateur, tenemos pocos profesionales en el equipo. Y a medida que fue pasando el juego, se fue calentando, fue cogiendo un poquito más de confianza, un poquito de desorden táctico. Pero eso se le recalcó ahorita en la charla técnica, que volvamos a lo que hemos entrenado todos estos meses. Entonces el equipo ya se va con un poquito más de confianza. Entonces ahí vamos despegando poco a poco. ¿Cómo ustedes van a mudar este jugando? ¿Cómo? ¿Cómo ustedes van a mudar este jugando? Pues nosotros, pues, vamos a tratar de presionarlos a ellos, que ellos piensen poco, ¿ok? Y a raíz de ahí, de la defensa, fortalecer un poquito más, recuperar más bola y tratar de descontar la diferencia que tenemos en estos momentos. Muchas gracias. Tassa oqaatigineqarpoq uku, tassa unammisaat sakkortunaarpaat taamatullu pitsaanerusumik unamminissartik oqaatigivaat, naatsuarakasumik taamatut oqaatigisinnaavara. Uani Colombiamiut sungiusaasuat ikiortaa oqarpoq kalaallit sakkortunaarlugit. Tassa taanna immaqa aallartilerami assut piareersimarpasillutik. Aamma unamminnginnerminni taanna apersuinermiunut tusaasaa imaluunniit oqaatigisaa Colombiamiut soorunalimi ajugaarusullutik, ajugaanissaminnik chanceqarput. Soorunalimi aamma chanceqarput. Kisianni immaqa ilimagisimanngilaat taama sakkortutigisumik kalaallit arsariaaseqarput. Ukiut marluk qaangiupput unamminikuunngilagut. Taamaattumik ukiorpassuit qaangiupput Colombia unammereernerani. Tassa taava suli 30 minutserpassuupput tullinnguuttut. Unammineq aamma allanngoriataarsinnaavoq. Ilaana, unammineq 60 minutsertinnani uninniajorpoq. Taamaattumik målit arfineq-marluugaluartulluunniit kalaallit ingerlateqqissuaat arsarnertik. Assersuinermi taanna miniup eqqaasaa, suli assersuinermi sakkortunerusumik imaluunniit ikiornerullugu målmandi periarunik kontrat takkukkumaarput, tassa taakkuupput ajornanngitsunik isertitsinissaat. Uagut maani aallakaatitsivitsinninngaanniit unikkallalaarpugut unamminerup naammassimmat Muusarannguarlu uterfikkumaarpugut. Unnummullu unamminermut oqaluttuarisagut Noah Mølgaard aamma Danny Brandt takanna. Mumereernermi unamminerup aallartinnissaa maannakkut utaqqiinnarparput. Takussavarput mumereernermi Colombiamiut sassasingaatsiarlutik assersuinertik qanoq ingerlateqqinniarneraat unammineq sioqqullugu Colombiamiut sungiusaasuat ikiortaa oqaloqatigigakku, sungiusaasuat oqaloqatigigakku eqqartoramiuk assersuinermi piareersaatit assigiinngitsut inissittarnerit assigiinngitsut pingasut sisamat uagut unamminermut piareersaatigisimassuit maannamut sassasingaatsiartumik assersuineq ingerlappaat. Taanna appakaannerit suli amerlanerusut anguneqassappata kalaallit qanoq iliortoqarnissaat allat kissaatigissagaluarpiuk? Kalaallit forsvarernerani imaluunniit saassussinermi. Nå, aap, kalaallit saassussinermi. Uanga isigivara ajunngitsorujussuartugut imaattoq suliarigaat, qaangerunikkit tullia ammartarpoq imaluunniit nammineq pulanngikkunik. Iluartorujussuuvoq taama sassaqatiginerat. Neriuppunga taama sassaqatigiinnassasut. Ajunngitsorujussuarmik kalaallit tacklerpaat taama oqaannaraanni. Andreas Lorentzen aamma oqaloqatigitsiarpara muminnermi. Annerami tassa oqaatigivaa assersuisut ilaata taliatigut nusullugu, talia pilluttoortissimagaluaraa kisianni maannakkut inisseqqareermat, takussavaagooq qanoq nippinnartigiumaarnersoq. Unammineq aallarteqqippoq. Målmand anisikkallarlugu. Takusinnaavarput Angutimmarik Kreutzmann isersimatinneqarpoq massakkut. Andreas Lorentzen iserpoq. Suu. Uani unammersuarnermi aamma pingaaruteqartorujussuit ilaanniippoq Angutimmarik Kreutzmann. Susoqartoruni. Arsartut ilaata Lars Ole Lyberth aporamiuk. Pisariaqarpoq Angutimmarik aamma takutitsilluarnissaanik atorfissaqartinneqarpoq kalaallininngaanniit. Isak. Kontra. Oj. Annaassinerit arlaqaalupput qujanartumik Isak Olsenip uani unamminermi aamma mumereernermi minutsi ataaseq ingerlariinnartoq annaassinerit siulliuvoq. Suu. Isak pikkoriffigisartorujussuuaa kontrartunik tunniussinerit ungasiartunut tunniussillaqqittorujussuusarput, aatsaaginnarlugu takuarput. Forsvari utereertoq tuneriaraluarpaa, tassa taakkua pinngitsoorsinnaaguniit. Akutaani Kreutzmannip alaqqagamiuk assersuisoq takunngitsooramiuk sumi nikorfanersoq, taamaalilluni aportoorpaa aatsaaginnaq. Isiginnaartut nipitupput. Tigummisaasoqarmat Colombiamiut maannakkut frikastertussanngortinneqarput. Pissereersoq ajassimagaa dommerip nalilerlugu Angutimmarik Kreutzmann minutsini marlunni anisippaa. Taamatut pisariaqanngitsumik minutsini marlunni anisitaanerit ikinnerusariaqarput unamminerit pingaartumik unamminerit pingaarutillit tikikkutsigit. Sebastian Restrepo uani unamminermi tallimassaa isertitsivoq. Nuka Heilmann iseqqippoq. Målmand anisikkallarlugu maannakkut kalaallit saassussinermi arfiniliuniarlutik taamatut inissipput. Oj. Lars Ole Løberg isertitsivoq. Aqqalu, naa, Lars Ole Løberg. Oj. Oj. Lars Ole tulleriit marluk isertippai. Oqaatigereerikkattut Iisaaq pikkorittorujussuuvoq iluatsinermut. Aamma takuteqqiinnarpaa. Tassa unammineq aallartimmalli Minik Dahl Høegh aamma Akutaani Kreutzmann isersimaannaavipput. Andreas Lorentzen assiillualaarussorpoq, Lars Ole Løberg pingajussaa aamma. Team timeout, Colombiami 34. Team timeoutertoqarmat. Imaluunniit qanoruna pisoqarnerpoq, team timeoutiorpasinngilaq. Suu. Arlaanniuna aamma inissitassaqalaarmat nalunaaqutaq unitsikkallarneqartoq. Tuini ajoquseriarlugu aana målikalereerpoq. Nummer 5, Andreas! Aatsaannguaq takuarput tulleriinnarni kontrani målertut, muminnermi eqqartukkatik iluatsippaat. Isak Olsen! Nuannerluinnartumik arsarput. Aap. Qujanartumik aatsaannguaq arsaq utersaarnerani arsaq tigoqqissinnarlugu isertitseriarput. Arsaq inissilluarpallaannginnamiuk Iisaaq eqquinnarlugu periarfissangaatsiarsuarmik. Suu. Pissarsigaluarpoq. Minik Dahl Høegh. Isertitami pingajussaat. Isak Olsen. Ilisarnaataa tigoraaleraangami tassa matuittarami. Eqqissilluni aamma utaqqivaa nikiaarpallaarani. Suat tungaanut isertitseriartoqalernera utaqqilluarsinnarlugu Iisaap asserlualaavissorpaa. Nuka Heilmann immikkut maannakkut paaneqatsialeraluarpoq. Minik Dahl Høegh. Minik aamma silataaniit tikinneqanngikkaangami måleriartoq sakkortoorujussuusarpoq. Målmandit angumereerpiarsinnaanngisaanik isertitsisarluni. Team timeoutertoqarnissaa maannakkut Colombiamiut piumasarivaat. En defensa cambiamos el sistema defensivo, ¿vale? Salimos con un 4-1-1, ¿vale? Pinta, pinta, pinta 23, ¿vale? Y el que defiende que haya avanzado, en el medio está, ¿vale? Está a tope, te quedas defensa avanzado aquí, ¿vale? Cuatro aquí. Una mixta, ¿vale? Oye, ¿allí qué pasa? Que estamos a nada. Va, lo matamos entonces. Pinchémosla, pinchémosla. Pinchémosla, que hemos caído, pinchémosla, que hemos caído con más calma. Tassa assersuinerminni 5-1-imik assersuinermut nikinniarlutik Colombiamiut maannakkut isumaqatigiippallapput kisianni aaserpianngilakka ukua oqaasii kingulliit, qanoq arsartut ingerlanissaannik oqalunnerat. Allorarpallaannguatsiaraluarpoq. Aap. Isak Olsen matuvoq. Suu. Isak nalunngisarilluarpara massakkut ingerlanerata. Imminut upperinermik tunisingaatsiarsimassaaq iluaqutigissavaa aamma kampip tulliuttuni. Pingaaruteqarpoq taamatut arsarnera. Ui, arsaq katattoorpaat. Nikorfalluni alloraarani arsaq aallartittariaqaramiuk Minik Dahl Høegh suli arpalluni arsaq aatsaat tunniummagu dommerit frikasternerat aatsaat uteqqinneqassasoq piumasarivaa. Ai. Ja, kalaallit. Angutimmarik Kreutzmannip isertitaasa aappaat. Nunarput 25-rartillugu isertitsivoq nummer 4, Angutimmarik. Sungiusimanermik uanga arsartut akornanniillunga bænkiminngaanniilluunniit nilliaqataaloortarpunga. Aqqalu Sandgreen maannakkut iserteqqinneqarpoq aammalu Milan Olsen maannakkut isersimatinneqarluni. Iqalunnguaq muminnissaq sioqqullugu arsarluareersoq maannakkut qasuersaartinneqangaatsiarpoq aamma unamminerit tulliuttut pisariaqartinneqassaqigami. Minutsit qulingiluangajaat ingerlareerput, Colombiamiut ataaseraaginnaqqapput, anden halvleg. Aappassaa isertitsipput. Carlos Alvarez isertitsimmat Colombiamiut 13-eraarput. Nummer 13. Carlos Alvarez. Ai. Assa. Minik Dahl Høegh isertitami tallimassaat. Inissilluaqalugu. Sakkortoqisumik isertippaa. Issalaartuinnaavaa. Aamma pissanganeq atornikuugamikku qularnanngitsumik soorluuna aamma soorlu pissanganeq katakkiartorlugu qungujulaneri takussaanerulersoq maannakkut. Ai. Colombiaminngaanneersoq Sebastian Restrepo isertitsimmat Colombiamiut 14-eraarput. Takanna Taatsiaq Villadsen uuma assip isigisattunga tungaani kissassertinneqarpoq. Immaqa aamma misilitinneqassagunarsivoq. Andreas Lorentzen. Qujanartumik ajornerusumik pisoqarsimanngilaq Andreasimut. Pingaaruteqarpoq. Oqareerputit Andreas Lorentzen nukittoqigami imaannaq pisinnaajunnaartitassaanngitsoq. Inuttaata kisianni pissanganngilaraluaramiuk qanoq ippinnartigissanersoq. Minik Dahl Høegh. Tassa Minik Dahl Høegh aallartereerpoq. Kingullermik Panamerikarnerminni Minik Dahl Høegh eqqartoriigarput All Star Teamini ilannguppoq 2016-imi. Inuit arfineq-marluk pikkorinnersiukkat årets holdimi assingusut. Taava ukiut siulii assa Akutaaneq Kreutzmann. Akutaaneq Kreutzmann 2014-imi taakkunani aamma toqqagaanikuuvoq. Strafferlutik isertitseriartussaassapput aamma Lars Ole Lyberthip dommeri qanoq aalajangiilersoq nalunngilluarpaa. Nammineq qaniartulereersuni minutsini marlunni anisitaavoq. Kisianni taakku amerlavallaalaarsorinarput kalaallit arsarluaraluaqisut minutsini marlunni anisitaanerit pisariaqarsorinanngitsut. Aap. Taakku ikinnerusariaqarput. Nummer 9, Carlos Alvarez. Isertitsivoq. Isertitami arfineq-aappassaat. Sebastian Restrepo. Aqqalu Ingemann baanimut iseqqippoq. Målmand anisikkallarlugu maannakkut saassussinermi arfiniliuniassagamik. Qujanartumik Colombiamiut uniorput. Aamma soorluuna qasuleriartornerat malunnarsiartulersoq Colombiamiut. Soorluuna. Taatsiaq Villadsen takanna isertinneqalerpoq. piareersartinneqarpoq. Aamma taanna aallartilluarniassasoq. Suu. Aamma. Kaatsiaq Villadsen. Nordamerikami pissartanngorniunneranni 2018 siullermeerluni iserpoq. Aamma Colombiamiut Sebastian Restrepo. Colombiamiut minutsit kingulliit arsarluarput, arsarneq tigummigallarpaat taama oqaannaraanni. Kalaallit aallaqqaataaneerlutik ingerlatsipput massakkut, arsaq ingerlaartippaat. Angutimmarik Kreutzmann. Isertillugulu. Angutimmarik Kreutzmannip isertitaasa pingajuat. Nummer 4, Angutimmarik. Isersimanera sivisugisassaanngilaq Angutimmarik. Suu. Pingasoraareerporlu. Aamma soorlu Miki Heilmann isersimalluni misiliitinneqalaartariaqartoq aamma peqataalluni misiginiassavaa. Pikkoreqigami unamminerni aalajangiisuusuni isumalluutaasunut ilaasussaagami. Suu, tassa taamaappoq. Sakkortoqisumik iserteraluarpaa isertinnaguli. Milan Olsen. Ai. Akutaanik kusanarluinnartumik tunniukkaluarpaa. Balanceeruttoorunarami. Aap. Milanni. Akutaanik Kreutzmann. Kiserngoorulluni. Kusanarluinnartumik isertippaa. Akutaanik Kreutzmannip isertitaasa arfinilissaat. Takusinnaasakka malillugit inuusuttoq Markus Geisler. Marco. Marco Geisler. Isertinneqarpoq. Aamma isiginnaartut qiimmassarlugu nilliarpaluppoq taaka. Nuannarissava. Taanna. Titarneq qaangerneqaqqusaanngitsoq qaangerlugu tummaqqagami. Marco pissanganartorujussuuvoq. Aamma kukkuneerarpassuanittoq. Colombiamiut nummer 9-mik kiatilippaat Sebastian Restrepo isaatitsilaarsuarpoq. Aamma tamarmik siumukaramik Taatsiaq Villadsen tunisassaarulluni. Suu. Marco pissanganartorujussuuvoq arsartoq. Massakkut aasaru Danmarkiliassaaq PSV-mi inuusuttutaani U18-ini unammeqataasassaaq atuariartuutigaluni. Ingerlalluariaruni pissanganartorujussuuvoq. Minutsini marlunni anisitaanngikkuni allagartamik aappaluttumik ingerlaannaq takutitsivigineqarsinnaavoq aatsaaginnaq assigisoq. Allagartaq aappaluttoq. Toqqaannartumik. Pisariaqanngivikkami taama sakkortutigisumik ajassinissaq aajuna. Suu. Imaat normoortaasussaagassaq. Normoortaasussaagaluarpoq. Suu. Immaqa kampi tullia eqqarsaatigalugu iluariinnarpaat. Aap. Taakku Colombiakkut. Nummer 7, Santiago Rios. Toqqaannartumik aappaluttuligaavoq. Minutsit 13-it sinnilaannguarlugit amigaataapput unamminerup naammassinissaanut. Marco Geisler, aamma piumarpasittorujussuugunaraluarpoq. Suu. Kisianni aamma piumavallaarnissaq aqutassaasarami. Naa, aajuna unortoorpoq. Ersarittumik unortoorujussuarpasippoq. Tutinerliorluni. Aajuna. Suu, ingerlaannaq singernini paalereeramiuk. Ajunniarta Andreasitulli manngertigissasoq. Nummer 9, Sebastian Restrepo. Isaatitsilluartortaat soorluuna unamminerup sinnera peqataaqqissinnaajunnaartoq. Immaqa aana Carlos Alvarez, ila Alvarez. Aa, paarlangasunuku. Aa. Aamma aajuna bænkip tunuani kalaallit bænkiata tunuani kissassertut takusinnaavarput. Aqqa Lukas, Lukas Aqqa Lings isertinniarnerpaat. Taanna aamma misilittagartuut ilaanniinngilaq, kisianni ukiut kingullerni siuariartornera assut malunnartorujussuuvoq. Suu. Timikkut nukittugami atorluartupilussuuaa ingerlalluariaruni. Marco Geisler. Ai. Iluatsinngeqqalaarlugu. Suu aamma timigissartarfimmik atuingaatsiartarami Aqqa Lukas Lings. Taanna aamma assammik arsarnerup saniatigut taamatut nukini isumagilluartaramigit. Suu. Iluaqutigilaavissortarpaa. Malunnartorujussuuvoq pimoorussisuunera Aqqa Lings. Suatungaaninngaanniit Juan Ramirez isertitsivoq. Aqqalu Ingemann uani unamminermi pingajussaa isertitsimmat kalaallit 32-raarput. Colombiamiut 19-eraartut. Aqagu unamminerit ingerlaqqippata, kalaallit Paraguaymut unammisussaapput. Aamma tassani neriuutigaarput kalaallit ajugaalluarsinnaajumaartut. Qulinut Peru Cubalu unammisussaagaluarput kisianni Cubamiut tikinngimmata taanna unammineq pinngiinnassaaq. Malunnarsisuulaarpoq isersimaqqaartartut taarserneri kisianni ajunngilaq. Natsiaq Villadsen. Pingaaruteqarami aamma isertinnissaat ukua reservigut, imaallaat misilippaat Panamerikamut iserlutik. Team timeout kalaallinit piumasarineqarpoq. Hey, sidste 10 minutter! Skal vi have så helt ud? Uani eqqartorpaat arsarneq eqqissillutik atorneruniarlugu arsaq ingerlaartinnerullugu aftalinik ingerlatsinerullutik. Periarfissanik ulikkaaramik kisianni måleriaqattaaginnalerluni aamma arsarneq tukatsittoortarami. Taamaammat arsarneq ingerlaartinneruniarlugu eqqartorpaat. Minutsit quliinnanngorput. Miki Heilmann takanna iserpoq. Nummer 10-mik kiatilik. Aqqa Lynx aamma isersimavoq aajuna. Isertitseriaraluarput ammarlugu. Aqqalu Sandgreen. Isertitaa siulleq. Missiliinerit arlaqaalupput. Kiisami iluatsippaa. Ilimanarpoq puiunaatsutut eqqaamassagaa nammineq. Aap. Måli siullerpaat ilaat. Ilaaluunniit sila eqqaamani ajorpaat silaarutitallassutit. Nuannertorujussuugami taanna misigissuseq. Ai. Qutsinaalaaramiuk Andreas Lorentzen tunniuteriakkani. Qanormaa qutsiakkut. Qutsiakkut. Silami arsartut taama oqartarami. Minutsit arfineq-marluk sekundillu 35 amigaataapput unamminerput naammassinissaanut. Kalaallit ajugaallualaavissornialerput. Aallartilernerat assorsuaq pikkunarpoq. Sivisuumik utaqqisaq nalliutillarmat aallartilernerat assorujussuaq pikkunarpoq. Suu. Kalaallit nersualaagassaapput una unammineq. Holditut ingerlalluartupilussuupput. Marco Geisler aamma isertitseriaqaraluarpoq. Joo. Aarit. Nuannaartupilussuuvoq. Joo. Aqqa Lynx. Marco amigaataavoq. Miilaannilu. Aap. Oj. Isikkaminik attoraluarpaa. Dommeri takataaniit siggarput. Rasmus Larsen sakkortuallaamik naammagittaalliormat. Dommeri aamma ussersorpoq takusinnaasimannginnamiuk qanoq pisoqarnersoq, sigganngiinnarsimalluni. Rasmus Larsen-iuna aliannaarluni mianersoqqussummik nittaavigineqarpoq. Katja Villadsen. Arsaq pilernguppaat. Assorujussuaq sukataarput. Ikingaat Unammitsiartoqaraluartoq. Tunniutiinnarumasoqarneq ajorpoq arsap siulliuniuffiginerani. Kalaallit massakkut isersimasut takutitserusuttorujussuussapput. Soorluuna aamma Johannes Groth isertinneqassamaalersoq. Marco Geisler minutsini marlunni anisinneqarpoq. Anisitaanerit kalaallit amerlapput. Suu. Colombiamiut Santiago Pitojoortaat straffeqarfinik isertitsimmat Colombia 21-qarpoq. Minutsit tallimaannanngorput. Johannes Grothilu maannakkut isertinneqarpoq. Målmand anisikkallarlugu saassussinermi arfiniliullutik maannakkut tunioraarput. Johannes Groth qeqqani aqutsisuusarpoq. Lukas Aqqalings appakaaterialersoq sakkortuallaamik sakattaasoqarmat. Santiago Pitoja minutsini marlunni anisinneqarpoq. Johannes Grothilu maannakkut strafferluni isertitseriartussanngorpoq. Johannes Groth. Minutsi ataaseq kisimi atorfissaqartippaa. Johannes aamma ukiut arlariit landsholdininngaanniit pauseqqanikuuvoq, sungiusaasutut ingerlanerulluni, arnat nunanut allanut unammisartunut sungiusaasuuvoq. Massakkullu arsartutut nammineq uteqqilluni. Aatsaat Villadsen assiilluarpoq. Isertitseriarnerit siulliit arlallit iseqattaareersut Aatsaat Bo Villadsenip isernerata kingorna kingullertigut annaassillattaalerpoq. Suu. Minutsit pingasut, sekundit 30. Kiisami taamatut isertinneqarpoq. Aap. Målmandi. Julian Villa. Villa. Målerpoq. Aqqalu Sandgreen isertitseriaraluarpoq. Aamma målmandi angingaatsiartorsuugami avaqqukkuminaassagami taakani isuaniingaatsiarami Aqqalu Sandgreenip pissiffiata nilaa. Suu. Talerpiullunilu eqarnarnerulaartarami. Olympiamiut isertitseqqipput. Thomas Ortiz. Isiginnaartut una unammineq nuanneqaat. Suu. Nipitoorujussuupput peqataattuarlutik. Neriunniartuullutilli taama noqangaatsiartarumaartoq kalaallit unamminissaannut pingaartumik. Suu. Imaattoq isiginnaarianngitsoornikunut periarfissaqarpusi maanga Assa. Sanianinnga. Johannes Groth aportaasimasutut dommerip nalilerpaa. Sikkareerami. Soorluuna kisianni. Sikkareeraluartoq. Ingasangajattoq qajattaaneq. Jens Olsenip dommerip naliliinera naammageqqisinngitsorujussuuaa. Minutsi ataaseq, sekundillu 20, taamaallaat amigaataapput. Illit kina arsarluarnerpaatut toqqarsinnaaviuk? Asuku ajornakusoorpoq. Kalaallit suleqatigiinneq sakkugalugu uani unamminermi arsaramik. Soorunami Akutaani Kreutzmannikkut Minik Dahl Høeghlu akisussaaffimmik tigusilluartorujussuupput. Målimilu Isak Olsen. Suu. Aamma arsartuaqaaq. Unammineq aallartisimatsiaannartoq Nuka Heilmann isersimanermini kalaallit siuariartorneranni pingaaruteqartorujussuarnik nammineq qappakaalluni isertitseqattaarpoq. Suu. Kalaallit kampen spillerinngorput. Kisianni aamma Andreas Lorentzen suliaq naammassisaa aamma tuiatigut pattanaarutigisariaqarparput. Suu. Isaatitsisuunngikkaluarpoq kisianni assersuinermi qeqqani pingaaruteqartorujussuuvoq tuimigut anneraluarluni iseqqikkami qasukkaamisimanngiviluni unammineq naammassivaa. Unammineq naammassivoq 35-24. Aqagu Paraguaymut suliassaq tullinnguuppoq. Aamma aqagu unammineq pisussaq ulloqeqqanut aallartittussaq Canada Uruguay naligiiffigingaatsiarsinnaalluarpoq. Uani puljemi kalaallit puljaanni aamma aalajangiisooqataasussarnikkut semifinalimut anngukkumaarnissaannut. Ilimaginarpoq Argentina Puerto Ricomut aqagu ajugangaatsiarumaartoq. Taavalu aamma taamatoqqinnaaq Brasilia Colombiamut unammileruna aamma ilimanarpoq målertarujussuarnik ajugaassasoq. Kalaallit arsartut taakku nuannaartupilussuupput isiginnaartuni tassa nuannarineqarlutik maanilu malinnaanerput oqaluttuussuninngaanniit. Taamaasilluta naammassivarput naliliisunut nuuttussaassagatta maanngaanniit uagut qujavugut. Taqqanillit, isikkanillit naammagisimaarnarput. Naammagisimaarnarpoq aamma una tamarmi isernerat unamminermut aamma nuannarivara. Tamarmi misigitilaarlugu taanna unamminermut isertillugit pisariaqartissavaa aamma unammersuarnerup ingerlanerani isertussat aamma piareersimanissaannut. Soorlu nuakkut taanillu oqaatigereeraat, kalaallit siuttui marluk Akutaanikkut Minillu. Akisussaaffimmik tigusilluarput kisianni kalaallit aamma uani unamminermi takuagut qanoq ataqatigiissutigisut arsartut eqqarsaatigalugit. Suu, tassa una anden halvleg aallartinnera oqareernittut ajornanngitsumik målit pisinnaasuugunikkit aallartinneraninngaanniit tassa iluaquterujussuussaaq. Aamma taamaaliorput. Kisiannili taamaaliorsinnaanngillat assersuilluartigatik. Taanna anden halvleg aallartinnera assut nuannerpoq. Fløjit aamma sinaaniittut misigitilaarlugit unamminermut aamma ilaat. Første halvlegimi takorpiannginnatsigit anden halvleg aallartinnera assut forsvarertuarlutillu sukkasuunik ajornanngitsumik måleqattaarpoq. Kisianni aamma ukua unammisaat Colombiakkut angusaqissaarpallaarneq ajoraluarpoq Panamerikanskertoqaraangat kisianni soorlu målit 24 unamminermi siullermi nammineq angerlarsimaffimmini arsartunut Soorlu aamma ajorpallaanngitsut. Ajorpallaanngillat taakkua ikigisassaanngillat. Taakkua Colombiap nuannaarutigisinnnaavai 24 målernertik. Tassani kisianni assersuinertik iluatsippallaanngilaat pissutigalugu ingammik målmand anisillugu kalaallit amerlaneruleraangamik nalulertoortaramik qanoruna assersuiniartugut. Taamaasillutik immaqa immikkut paarsigaluarlutik målmandi anineratigut ikinnerulersoortaramik. Tassani naliliinertik nalilernerlulaarpaat. Taamaasillutik aamma immaqa akisunaalaarpaat. Aqagu unamminissaq eqqarsaatigigaanni Paraguay. Kalaallit Paraguaymut aamma unammilluarsinnaapput. Kalaallit aamma aqagu unammilluarsinnaapput. Tassanili aamma oqareernittut unammineq ataasiakkaarlugu aqagu piareersartussaapput, angerlariarlutik massakkut eqqissisimaassapput, aqagu imaassinnaavoq ullaakkut sungiusartut, kisianni nunanut allanut sungiusaasut taanna aalajangerumaarpaa. Eqqissisimaartuarlutik tamarmik piareersassapput. Pappilissatigut nukittunerupput Paraguaymut aamma aqagu unamminissaminnik. Taamaalilluta ullumikkut maani Amerikap nunavittaani pissartanngorniunni ulloq siulleq aallakaatitsiffigalugu naammassivarput. Aqagu kalaallit Paraguaymut unamminnginnera sioqqutilaarlugu maani aallakaatitsivitsinni Muusarannguarlu. Nunanut allanut unammisartunut arsartartunut pulaartoqarumaarpugut. Aqagu kalaallit unammilerpata unnukkut arfineq-pingasut qeqqata missaani takoqqissaagut, sinilluarisi.